Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani, aijja onorar muntu kessú noiya information loi aiccí, sóge dekkí de hotá, hane fúni de hotá. Tóile age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aijja tarík óilde 11 tarík, 12 mac 2024. Aijja onorar muntu aiccí de añára Rohingya koumor bútore noiya noiya assái assái endilla party ókkol dahá zar. Beggúne Arkanor zobinor mazé Mog adde Bormar loiyóre lorai goríbolla buli hoór. Aññí aijja yiántu ziín niki ekkán TikTokor mazé ekkán video dekkí, ki group buli hoiyé, forai giyé goi, noiya group, noiya nam. Tóile Arkanor ziín niki dhoóñr dhoóñr manúic, lamba lamba, gaa fiçe dhoóñr dhoóñr, boli boli, ziín niki baár decór mazé settle ói giyé goi, ítara group noiya gorí uggúa baindé de yían dahá giyé. Yar ageyó ekkána gorí fúinni, ítara group bañdér buli, baindé buli, ehón clear gorí dahá giyé. 10-20 zon óibo asé, defense group buli hoór. Tóile ítara hotá hoité bicí cúndor gorí hotá hoiyé, fúinni. Arkanor zobinor mazé Mog adde Bormar zetodin niki hótom gorí no fare, etodin foijjonto lorai gorát táibo, en hoiyé. Aññí honíkiyóre attack goríbolla saidde no. Tuáñra báiyain, thík asé, tonzim baindó, party baindó, honó muckil nái, honó eteraz nái Rohingya koumottú. Tuáñrar party tuáñra gorór, tuáñra zodi aijja 9 bosór foijjonto, 10 bosór foijjonto ziíne ham gorér, íinor nam gorí zodi ham goródde zodi óile, Rohingya koumolla ham goródde zodi óile, tuáñrar ekkán cúnam asé. Zodi ehón to hoiyó de ekkán kuthár góror mazé góliyóre, tuáñra ziín niki hoiyó, íin Arkanor zobinor mazé giyó, foóñisso goi, tuáñra sóiyi salamote asó, tuáñrare sóiyi salamote Allaye raikké, tóile añáráre dua goitté hoiyó. Añára becók dua goijjúm. Becók dua goijjúm, zodi Arkanor zobinor mazé tuáñra zodi Mog adde Bormar loiyóre lorai goródde zodi óile. Éçe zodi Rohingya koumore, Rohingya koumor areggúa partyr, ze honó uggúa partyr maincór íkka zodi hámela diyo zodi óile, tuáñra nizoré nize hótom ói zaiba goi. Ar tuáñra zodi Arkanor zobinor mazé Mog adde Bormar loiyóre lorai goródde zodi óile, tuáñralla ekkán ki asé? Rohingya koumor torfóttu fulor mala asé. Ek óiyore, ehón 8-9 bosór fán ham gorédde, íbar fúañti eit óiyore, íbar fúañti, íbar matá háte, íbar fúañti zodi ham goródde zodi óile, tuáñralla fulor mala asé, uitarattún aró age. Zetará niki 8-9 bosór fán gorí aiyé, ítarar uddá age diyum tuáñra Rohingya koume, tuáñrar golar mazé fulor mala. Zodi éçe Mogor nam di, Bormar nam diyóre, zodi Arkan Rohingya Salvation Armyr ikká zodi tuáñra sók diyó hoilé tuáñra nizoré nize hondil óiba de, tuáñra nizoré nize hoi faribá. Hotá buzí faijjó né báiyain? Kiyá? Allar modot zar uore asé, taré tuáñra zeto dhoilla goríba goró, hótom gorí no faribá. Aññí yián onoráre hoiddé. Aijja onorá honó goríba buli hoiddé no. Onoráre yián hoiddé, onorá zedún niki añára Rohingya báiyain ókkol, noujuwan ókkol asó, edún beggún ek óiyore átor uore át rakí, hañdor uore hañdor mazé át diyóre, onorá beggún ek bái ek bái miliyóre, ekzon miliyóre, ek hotá miliyóre, abas tuli, ek dhoilla hoóiyoré, onorá Arkanor zobinor mazé Rohingya koumor hókolla ham goríba de yían acá gorí. Ar éçe zodi tuáñrar namolla, tuáñrar cóorotolla, tuáñrar tarifolla zodi goródde zodi óile, tuáñra nizoré nize hótom óiba. Añárattú, añára Rohingya koumottú lagedde zan doiya, mal doiya, ham goróiya. Tóile Rohingya koume tuáñrar uzu sairé de Arkanor zobinot, Bangladecor muhajir kemot ziín niki asó, iínor uzu sairé de. Baáre ziín niki duk fai, cúk fai, gorur buçot gorí, áñçi fari, zeén gorí ore baáre neeli giyé, zagói ze neeli giyé goi, ítara duk gorí aái baade Arkanor zobinolla male modot goríbolla rasta mazé bori, góror mazé bori. Éçe zodi tuáñra zodi na ettefaki goródde zodi óile, tuáñrare dúi felaibó kiliyar gorí. Toi yíanolla bóli aññí acá goríyum, añár Rohingya koumor juan báiyain ókkol, onorá ziín niki boiccó, ham goríbolla giyó, ham goríbolla erada goijjó. Honikiyór dilor hotá honikiyé hoi no fare. Har dilor mazé ki asé honikiyé hoi no fare. Tóile Alla Rosul razi óde héen goríyoré ham goríba de yían acá gorí. Mor báiyain, añára onoráttun ar kessú báfibar, goríbar kessú nái. Kiyá? Añára Rohingya koumoré eén gorí zulum goijjé, Mog adde Bormaye miliyóre, añára kiyamot foijjonto forai fari endilla no. Añára forai no fari, no fari. Añárar fúañti fúañti añára duk faiyí de ín, fura duniyaiye uddúa forai no farer añárare. Onorá zodi farile, onoráttu zodi mone hoilé, Allar waste e Rohingya koumor hókolla ham goríba, zodi hókolla zodi ham no goródde zodi óile, Mog adde Bormar loi, Bormar faáñot adde Mogor faáñot zodi tíyaiyóre zodi honó uggúa lidare, honó uggúa murubbiye endilla abas tulódde zodi óile, tuáñrar hálot, Mogor hálot zendilla óibo, Bormar hálot zendilla óibo, endilla tuáñrar hálot óibo. Tuáñra tháijjo néki? Mog adde Borma iínor abas ar dhoilla, Rohingya koumor gín ek dhoilla. Íin fúna no forer. Mog adde Bormaye hoilé hanore no buzíle dua zasule. Eé? Ki hoiyé de? Eén hoiyóre hanor mazé lagai di fúnodde. Kiyá Rohingya koumor gín saf saf hotá de tolla, buzá za de tolla, íin hotá no bóli tháro hodún maincé. Toi Mog adde Bormaye zodi ene fáça hotá hoileyó, yían han lagai di fúno. Entu han íinoré bad diyóre, Rohingya koume uggúa sóñçottu sóñço fuaye ki hoódde, yíanoré han bóri fúniyóre ham yían mozin goríbolla beggúnoré Allah toufik douk. Añára zodi Mog adde Bormar hotáre zodi fúnidde zodi óile, añárar matár suló no táibo, añárar matár dhemagó no táibo. Kiyá? Mog hoóde ínottún iman asé né báiyain? Nái. Borma hoóde ínottú iman asé né? Nái. Ítara hotá hoité sóiyi hotá hoibó né náki misá hotá hoibó? Zetarattú niki iman nái, ítarattú misá hotá sob somoi táibo. Zetarattú iman asé, fañs ottó nomás foré, Kuran telawot gorér, zikir gorér, ítarattú misá hotá neelibó né báiyain? No neelibó. Tó tarár hotá fúna foribó de no ni? Añárattú tarár hotá fúna foribó de. Añárattú ziín niki iman, beiman asé, ítarar hotá fúniyóre añárar matár dhemag táibo né? Foñsi zaibó goi. Toi añára hodún maincé, añára Rohingya koumor bútottún, e foñsa koumor, beiman koumor, íinor hotá fúniyóre añára ki gorí? Fal mari. Añára íinor fúañti zodi, íinor hotá loi zodi fal mari de zodi óile, añárar imanor uddúa komzur ói zaibo. Honó halotot báiyain, beiman ókkolor hotár mazé, fáñdor mazé foriyóre zodi fal maredde zodi óile, nizoré nize duror tolat zaiba goi de yían báfi zaiba. Aziya zodi añára zodi nizoré nize zodi aññí uggúa musolman óiyoré, aññí kolma foijjí de tolla, añáróre, añár bái boinaindóróre, añár somazor maincóróre, añár koumoróre, eéngorí zulúm solédde, añára kolma foijjí de tolla. Añára zodi tarár nam zodi beiman óitam, añára zodi kuicca háitam, cúor gussá háitam, tarár nam kiyamot zaiyóre fora fúzitam bóli, añáráre eéngorí zulúm iín nogoittó. Yían monot asé né? Sai, tuáñra kolma foriyóre ítarar fúañti áñço goi sai. Tuáñraró dode zulúm gorát táibo de. Zodi íi kolma uá eri diyóre zodi tarár fúañti áñça no, tarár kussát bóliyó tuáñraré nozalaibo. Taráre zodi uñrí liyó tuáñraré nozalaibo. Kiyá taráttu ekkán, ei ítarar koumolla ítarattu gairot asé. Ítarar gunóre ítara dei fare. Toi ítarar endilla zodi tuáñra zodi boni faro zodi óile, ítarattunare, ítarar koumottunare tuáñrare ador goríbo. Ó gairot bon Ruáingga ókkol, yían bafi zaiyó. Ar begairot Ruáingga yó, yían bafi zaiyó. Zodi hotá hoóidde zodi misá asá zodi tákile, onora maf gorí diyó, eddúr ma rakíyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé, añárar cenelore subscribe, like, share ókkol gorí.